Talofa Samoa, malo le folau, malo le tauatai i feau ma galuega o lenei afiafi. Ae omaia, se i o tatou tapuai atu i le Atua. O ai foi lenei o le faamagaloina agasala? Ua fetalai atu o ia i le fafine o lou faatuatua ua faaolaina ai oe, ina alu ia oe ma le manuia. Te i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. A o sauniuni atu lou atunuu ma i matou uma e avatu le tapuaiga i lenei afiafi, se ua matou sulaina lou alofa ma lou faamaoni. Ae mautinoa lava e o matou loto lo matou faatauvaa pe a oo ina faafesagai ma le silisili ese o lau afio. O le ala lea o lo matou tatalo atu, afio maia e ala i lou Agaga Paia, e te tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu a faia nei, ina ia iu ma lelei mea uma matou te faia, ma faasilisilina ai lou viiga e faavavau. E ala lava iā Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei aso, e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. O le Evagelia a Luka, o lona mataupu e 7, amata le fuaitau mai le fuaiupu e 36 seia oo i lona faaiuga. Luka o lona mataupu e 7, ou te faitauina mai le fuaiupu e 36 seia faamata mai i le 50. Faafofoga maia o nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua fai mai le tasi o le au Fariseio se i laai ma ia. Ua maliu atu ia i le fale o le Fariseio. Na taoto ai lea o ia e taumafa, faauta foi, o le fafine o le aai, o ia o le fafine agasala. Ua iloa e ia ua taoto o ia e taumafa i le fale o le Fariseio. Ona aumai lea e ia o le fagu alapasa ua tumu le suauu manogi. Ua tu foi o ia i tua i ona vae, ua tagi, ua faasisina ifo e ia loimata i ona vae, ua soloi ai lona lava lauulu. Ua sogi foi i ona vae ma faaauina i le suauu manogi. Ua iloa e le Fariseio na fai atu ia te ia, ona faapea ifo ai lea o ia i lona loto, Ana se perofeta lenei, po ua iloa e ia lenei fafine ma lana amio, ua ia pai atu ia te ia, auā o le fafine agasala ia. Ona tali atu lea o Iesu ia te ia, Simona e, o lau upu ou te fai atu ia te oe. Ua fai mai o ia, Le ao a oe, fetalai maia. Tagata e toalua sa la nono mai tupe i le tagata e toatasi. Sa nono mai le tasi i tenari e 500, e a le tasi e 50. Ua leai ni ala tupe e toe avatu, na faamagalo fua lea o ia ia te i laua uma. Na fai maia, Po o ai so laua e tele lona alofa ia te ia? Ua tali mai Simona, Ai lava o lea ua faamagaloina atu a ana mea e tele. Ua fetalai atu o ia ia te ia, Ua tonu lau taofi. Ona faliu atu lea o ia i le fafine ua fetalai atu iā Simona, Ua e iloa ea le fafine nei? Na ou ulu mai i lou fale, e te le i aumai ni vai mo ou vae, peitai o ia ua faasisina ifo e ia loimata i ou vae, ma soloi ai i lona lava lauulu. E te le i feasogi mai ia te au, peitai o ia ua le aunoa ona sogi i ou vae, talu lava ona ou ulufale mai o ia. E te le i faauu mai i lou ulu i suauu fua, peitai o ia ua faauu e ia i ou vae i le suauu manogi. O lea foi ou te fai atu ai ia te oe, ua faamagaloina ana agasala e tele, auā ua alofa tele mai o ia. A o le ua faamagaloina i ai se mea itiiti, ua itiiti foi i lona alofa. Ua fetalai atu o ia i le fafine, ua faamagaloina au agasala. O e na taooto e ai, ua amata ona faapea ifo i o latou loto, O ai foi lenei le faamagaloina agasala? Ua fetalai atu o ia i le fafine, O lou faatuatua ua faaolaina ai oe. ina alu ia oe ma le manuia. E faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le tatou faalogologo i Lana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 38 e auau i ai se manatu faaleagaga mo i tatou i lenei foi afiafi. Faapea lona faitauina, Ua tu foi o ia i tua i ona vae, ua tagi, ua faasisina ifo e ia loimata i ona vae, ua soloi ai lona lavalaulu, ua sogi foi i ona vae ma faauuina i le suauu manogi. O le manatu autu e tusa ma le faasinoga a le Tusi Failotu a le Ekalesia, faauuina e le fafine agasala, anointed by a sinful woman. O lo o faataua i le aso le aso lulu o le lefulefu, Ash Wednesday. I lona tau faamaninoina, o le lefulefu o le toega o mea ua faaumutia pe faatamaia pe susunuina i le afi. O le iuga o mea uma pe afai e leai se ola. A oti, e iu i le pala ma liu efuefu. O le vaitau o le tausaga e faitau i ai le 40 aso a o le i oo i le aso o le toetu. O le lefulefu o le faailoga o le ola toilalo, o le ola faiaina ona o le agasala. E faamaulalo ai le tagata i le Atua ma tulivae i le Atua mo lana faaolataga. I le faatusaina o le lefulefu o lo o faaaoga ai le feagaiga tuai, lagona o le tagata Salamo, lea e taua i Iopu le mataupu e 42 o lona fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. Sa ou faalogo foi ia te oe i le faalogo i ou taliga, a o lenei ua vaai atu ou mata ia te oe. O le mea lea, ua ou inoino ai ia te au, ua ou salamo foi i le efuefu ma le lefulefu. O le tusi a Iopu na nofo ai i le talatala ma le lefulefu ona o ona puapuaga. O le lagona o le salamo faamaoni i luma o le Atua. A o lea foi e talanoa mai le tusi a Tanielu o lona mataupu e 9, a o le fuaiupu e 3, Na ou faasaga lea i le Alii le Atua, i le tatalo ma le faatoga, ma le anapogi, ma le ie talatala, ma le lefulefu. A o lea foi e faamauina e Iona o le mataupu e 5, fuaiupu e 5 ma le 6, mataupu e 3. Ona talitonu ai lea o tagata o Nineva i le Atua, ua talai atu foi e i latou la latou anapogi, ua latou oofu foi i le ie talatala o alii atoa ma tagatanuu. Auā ua oo le tala i le tupu o Nineva, ona tulai ai lea o ia i lona nofoalii, na tuu ese e ia ia te ia lona ofu tele, ona ufitia lea e ia o ia i le ie talatala ma nofo i le lefulefu. Lagona o le toilalo popo, lagona o le maasiasi ma le faatauvaa, ua leai se faamoemoe. O lo o faamatala e le Evagalia a Luka le fafine agasala, le fafine na alu iā Iesu i le fale o le Farisaigo, le tagata ua saisaitia lona olaga i le agasala. Ina ua ia iloa Iesu ua taoto e taumafa i le fale o le Farisaigo, lea e fai mai ai le tatou matua, ua tu foi o ia i tua i ona vae, ua tagi, ua faasisina ifo e ia loimata i ona vae, ua soloi ai lona lavalaulu, ua sogi foi ona vae ma faauuina i le suauu manogi. Le tagata ua matuā oooo lagona o le atoatoa. O le gaioiga ua tau atu e le fafine iā Iesu, o ia o le tagata agasala. Ua uma ona masalosaloga i tuinanauga o le lalolagi. Na o le faalumaina ma le inusia. Le tagata sa tafili saunoa i le soona fai o le ola, ina ua alu ese ma ua le savali i ala o le Atua. E le faigata ona o tatou toe foi i le Atua. O lo o tatala mai pea le faitotoa o Lona alofa tunoa. E ui lava ina fau ma soloi le tele o tatou leaga, na te lē talitualimaina la tatou aioi atu e ala i le tatalo faatoga ma le anapogi. Na faamatala Iesu le Farisaio le eseesega o agasala e tele ma agasala itiiti. Tala Iesu, e toalua e na o e nono mai tupe i le ana tupe. O le na nono mai le 500 tenari ma le na ia nonoina le 50 tenari. Peitai, ua le mafai ona o latou totogi. Na faamagalo lea o le ana tenari ia te i laua. Ona fesili lea o Iesu, o ai e sili lona alofa ia te ia? Fai mai le tala a Simona, o le ua tele mea na ia nono. Tala Iesu, ua sao lau tali. Talu lava na ou sau i lou fale, e te le i aumaia se vai mo ou vae. E te le i sogi mai foi ia te au. E te le i faauuina foi lou ulu i se suauu. A o lenei fafine, lea ua ia faia. Ua ia tagi ua faasisina ona loimata i ona vae, ua soloi lona lava lauulu, ua sogi mai ia te au, ma faauu ia te au le suauu manogi. O lea ou te fai atu ai ia te oe, ua faamagaloina ana agasala e tele, auā ua tele lona alofa mai. Samoa e, faailoa i le Atua o tatou sese ma o tatou agasala. Faailoa i le Atua vaivaiga ma mea ua le lelei ona o tatou fai. Ta'u i le Atua o tatou o tagata e le faamaoni. Ua le mafai ona o tatou faatinoina le loto faamagalo. Ua tatou faatupu pea le fevaevaea'i ma maseiga. Ua solomusa i tatou le ola tautuua'i ma le tusitusilima. Ae ua leai lava ona manatu ifo lava le tagata ia ia te ia. Tuualalo lea le talalelei mo oe Samoa. E leai se mea e faigata i le Atua. E ui lava ina ua tatou matua to'ilalo le tiapolo, ae le mafai lava ona mavae le alofa tunoa o le Atua. Tatou aafu i le ie talatala ma nonofo i le lefulefu o le loto Salamo, ina ia faamagaloina i tatou e le Atua. Tatou te le o e tatou te taufetagisi i le Alii. Tatou te le o e tau sogi i le Alii, pe tausaili mai ni suauu manogi e uu ai le Alii. Pau lava o lea, o lou loto ma lou loto, ia afio ai Keriso. Ma tatou savavali e faia lona finagalo ma fai lana amiotonu. O lena le galuega laveai mo oe Samoa i lenei afiafi. A o faasolo atu le tatou folauga tau amata o lenei tausaga, i le tele o le mau faafitauli o feagai pea ma i tatou. Lea ua ia afio mai e toe faafoi atu i tatou mai le loloto o le agasala. O lana toe faamanatu a o le i oo i ona puapuaga. Lea na ia fetalai, ia outou omai ia te au, o outou uma o tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, ua o au le agamalu ma le loto maulalo. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e mama ia. O ai foi lenei o lē faamagaloina agasala? Ua fetalai atu o ia i le fafine, o lou faatuatua ua faaolaina ai oe. Ina alu ia oe ma le manuia. Amene. Tatou pese i le pese 125, 125 le pese tatou te pese ai. Ua faafetai alofa. tatou tatalo. Lo matou Atua, tolu tasi paia e, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Fai lava lau afio ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. Ae le i fanau mai mauga, e le i faia e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua lava lau afio e mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Molimauina e o matou loto taitoatasi lenei itula afiafi, le alofa ma le faamaoni o lau afio. Aua o lea ua e faaifo, faaae faiva ma galuega o lou atunuu i lenei afiafi. Sa panoa eseese i feau ma tiute masani, galuega faale-Malo, kamupani, o a lava tiute sa feagai ma lou atunuu, aemaise o nai a matou fanau sa feagai ma aoaoga. O lea ua e lalaga le vaa o manu ae faafao le vaa o mala, ina ua e taitai mai lo latou soifua ma lo matou ola. O lea ua matou aulia mai lenei afiafi le toafilemu mai lau afio. Faafetai tele lo matou Atua. Ua atoetoa manatu i le savaliga umi a lou atunuu mai lena tausaga ua tuanai. Lea ua tuta i manu le faamoemoe ina ua matou aulia mai lenei foi tausaga fou, a o tau amata ai le folauga a lou atunuu ma i matou. O le agaga lava o le faafetai i lo matou Atua i le tele o mea lelei, mea ua e saunia mo i matou. Faafetai i le tele o lau foai, o lou tamaoaiga, o lau faasoa ia i matou ua faaaogaina i lea aso ma lea aso. O lo latou soifua ma lo matou ola, o le malosi faafouina e faatino ai o matou feau ma tiute. Faafetai tele lo matou Atua, e viia lava lau afio lo matou Atua, ona o lou alofa ma lou agalelei. Matou faafetai, aua ua mou malie atu foi i lena vaiaso, feau foi ma galuega, o lea ua faagasolo lenei vaiaso lona tau faaiuiuina, ua faamalo le pule. Faafetai lou alofa mai ia Samoa ma i matou uma. Matou tatalo faafetai i lo matou Atua, ona o Samoa lo matou atunuu. O lo matou tofi ma lo matou faasinomaga mai lau afio. O le tamaoaiga o lona laueleele ma lona gataifale, ua ola fiafia ai ou tagatanuu, ia aemaise foi le faatinoina o feau ma galuega. E ui lava ina aitaumalele nisi o lo matou atunuu i itu e fia o le lalolagi, ae o le matou lava lea tiute matou te tomanatu pea i le faasinomaga na e aumaia mo i matou. Matou tatalo faafetai lo matou Atua i le matou faitau foi ma o matou faalogologo i lau Afioga Paia. Fai lava lea ma taiala ia i matou i aso uma o lo matou ola. Ua e fetalai mai i lau amiotonu e ao ona matou savavali ai ma faatinoina. Taiala ai o matou olaga e le gata ia i matou, a o nai a matou fanau. Matou faafetai mo lau talalelei faaauau, e le gata i Samoa, a o atunuu i fafo. O le molimau lea o lou finagalo i tagata kerisiano uma. Ua fusia ai matou i le fealofani, ae lautua mea uma i le alofa, pei ona e alofa mai ia i matou. Matou faafetai i lo matou Atua i lou Agaga Paia, o lo matou lava lea fesoasoani sili. Tautoalua ai lo matou vaivai, faamalosi ai lo matou le atoatoa, ma faamatala ai o matou loto mea e ao ona o matou faia. Faafetai ia Iesu o le taulaga ua maea ona e saunia. O lona soifua na ofo mai, na maliu ma toe soifua manumalo i le tugamau ma le oti. O le taulaga na e tapenaina, ina ia toe foi atu le tagata agasala i lau afio. Tumau atu i lau afio le faamanu, faafetai ma le viiga nei ma aso uma o lo matou ola. Lo matou Atua agalelei e, ua e silafia lava i matou o tagata agasala. Faamagalo le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi. Tele lava taimi ua matou o ese ma lau afio, ua matou le faia lou finagalo, a ua fai lava o matou loto. Faamagalo Samoa ma lana faigamalo. O a feeseeseaiga i lenei vaitau i lagona ma manatu o e o taitaia le atunuu, matou tatalo le Alii, faapalepale mai lou agaga mo i matou. Faamagalo i matou uma lava, o matou foi tiute ma faiva, pe afai ua le lelei ona matou faataunuuina, o lo matou le faamaoni, lo matou Atua, ua leai lava so matou atoatoa i luma o lau silafaga. Matou tatalo foi, pe afai ua le mafai ona matou faataunuuina nisi o matou tiute e le gata i totonu o aiga, a o totonu foi o lau galuega ma lau talalelei. Matou atu i le satauro manumalo o Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, e faamama ma faamagalo ai le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi. Matou tatalo le Alii e faamanuia mai la matou tapuaiga. Faamanuia Samoa ma lana faigamalo. O a mea o taumafai ai le Malo e atiae ai Samoa ma ona tagata, matou tatalo le Alii e se i e faamanuia. Maua le nonofo fealofani, maua le fefaamagaloai, aua o lou lava lea finagalo ina ia nonofo fealofani o lau fanau. Matou tatalo lo matou Atua, o a ni mea o matou fuafua, o a matou tapenaga mo le lumanai, matou faamoemoe atu i lau afio e te fesoasoani mai. Faamanuia a matou fanau o feagai ma aoaoga, fanau foi o feagai ma galuega, o e foi ua i ai taleni ma agavaa, ia o matou tatalo le Alii e, se i e faamanuia ia i latou ma o latou taumafai. Matou manatua le lalolagi vevesi, e filemu mea uma i lau afio. Ia e alofagia e o sukulu solo le fia ai, o e foi ua leai ni mea e nonofo ai. Matou tatalo lo matou Atua, o ai o manaomia lou fesoasoani i lenei afiafi, pai atu ua ou aao agalelei ia i latou. O e o faanoanoa ona o lau valaau, matou tatalo faamaise ma faamafanafana lou agaga ia i latou. O e o mamai, totonu o falemai ma aiga, ia e lagomalu i o latou taotoga tiga. O ai foi o feagai ma galuega fesoasoani ma galuega laveai o lenei afiafi, ia e faamanuia i le latou tautua ma le latou auaunaga. Matou tatalo lo matou Atua, aua e te tuulafoaiina Samoa. A o agai atu le faigamalaga a lou atunuu i lenei foi tausaga tau amata, matou te faamoemoe atu i lau afio. Tautai mai oe lo matou faigamalaga e tau ai i manu mea uma. Na la matou tatalo, faatasi ai ma tatalo leoleo e totonu i le loto o le tagata lava ia, ua matou ofo atu uma i luma o lau afio e faia pea i ai lou finagalo, ae aua lava ne i faia o matou loto. Tumau mai o matou luga, ma luga uma o lau fanau ma le lalolagi atoa le alofa tunoa o oe lo matou Atua, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.